Awal n Remḍan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا. Akkagi ay atmaten, ad nettkemmil dima awal ɣef Remḍan. Ad nedɛu Rebbi subḥanu wakken ad iqbel sɣur-neɣ Remḍan. Lqiyam, ṣṣalat, yakk ayen nexdem, ncallah, ɣef udem-is, ad t-yerr di lmizan n lḥasanat yawm lqiyama, ncallah. Amin ya Rebbi lɛalamin. Ass-agi, ncallah, ad nehder ɣef yiwet n ṣṣifa n lmuminin. U Rebbi di Lqur'an Lkarim iqqar-d kadalika, ur ilaq ara ad tettum ṣṣifa-agi, ad tt-tesɛum. Acu-tt ṣṣifa-agi, ay atmaten? Tagi qqaren-as ṣṣifat n ccukr. Ad necker Rebbi subḥanu. Rebbi mi d-ihedder ɣef iman-is, acu d-iqqar? Iqqar-d: atan xelqeɣ-ken-id, xelqeɣ-awen-d igenwan, xelqeɣ-awen-d, yani, lmakla di lqaɛa, xelqeɣ-d, yani, idurar, aman, fkiɣ-awen-d akk ayen i d-tḍelbem, ayen akk i teḥwaǧem, atan fkiɣ-awen-t-id di lqaɛa. Iqqar-d di laya: الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Walakin, ay atmaten, ad d-iqqar walakin, Rebbi subḥanu ad d-iqqar, walakin lɛibad ur t-tcekkiren ara. Yettkemmil aya, qad: ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. Yettkemmil Rebbi, yani, laya-ines, iqqar-d: الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم. Walakin amek i d-iqqar Rebbi, iṣewwer-iken-id, ifka-yawen-d ṣṣura icebḥen. Ma twaliḍ lɛebd akkagi, ma twaliḍ lalwan, ma twaliḍ akkagi ccbaḥa, kul ccbaḥa ad twaliḍ d ccbaḥa n Rebbi subḥanu, d Rebbi i tt-id-ixelqen. Rebbi subḥanu iqqar-d deg yiwet laya: Ḍekkrem-iyi-d, ur yi-tettum ara, cekkrem-iyi, ur yi-ttkeffarem ara, ay a lmumnin. Iqqar-d: d nekkini d ccakir wa ccakur. Rebbi isemma iman-is ccakur, isemma iman-is ccakir. Acu lmeɛna-is ccakur wa ccakir neɣ ccakur? Tagi d ṣṣifa n Rebbi, ccakur neɣ cakiran. Lmeɛna-ines, ma txedmeḍ cwiya, Rebbi ad k-d-yefk aṭas. Ma yella tqerrbeḍ-d cwiya, Rebbi ad d-iqerreb ar ɣur-k aṭas. U ma yella teɛṣiḍ Rebbi subḥanu, Rebbi seyyi'a ad k-tt-iḥseb d seyyi'a kan. Ma txedmeḍ yiwet lḥasana, ad k-iḥseb 10 ḥasanat. Wala ma, ay atmaten, amek Rebbi subḥanu, amek nekkni ad t-nettu? Amek ad tettuḍ Rebbi subḥanu, ur t-tcekkareḍ ara? Ilaq ad t-neckeṛ. Amek ad t-neckeṛ, ay atmaten? Ad t-neckeṛ s yiles-nneɣ. Ad d-nini lḥemdulillah, amek i d-nenna di tedwilin i iɛeddan. Ad t-id-nedkeṛ. Ad t-neckeṛ s wul-nneɣ, ad t-nḥemmel, ay atmaten, ur t-ntettu ara. Ad t-neckeṛ s leǧwareḥ-nneɣ, ay atmaten. Lmeɛna-ines, s ifassen, s wallen, s wacu? S tẓallit, ay atmaten, lǧawariḥ, s leɛmal. Yakk lexdam i nexdem, ad nqerreb ar Rebbi, ad d-nini ncekkeṛ Rebbi subḥanu. Akkagi wakken ad nili min ccakirin. U Rebbi iweṣṣef-d lanbiya-ines. من بينهم سيدنا إبراهيم الخليل، iqqar-d: إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه. Illa Rebbi subḥanu ad ittweṣṣif Sidna Ibrahim, yenna-d illa yettcekkar-iyi aṭas, aṭas, yettseǧǧad aṭas. Teẓram amek nnbi ucbiḥ, yiwwas illa yettẓalla aṭas, aṭas deg yiḍ, armi i s-tenna tmeṭṭut-is Ssayida Ɛica Umm Lmuminin, tenna-yas: Ya Rasul Allah, yani aṭas i teẓẓulleḍ, steɛfu cwiya. Yenna-yas: Ya Ɛica, ألا أكون عبدا شكورا؟ Bɣiɣ ad iliɣ d win yettcekkaren aṭas, aṭas Rebbi subḥanu. S wacu? S tẓallit, ay atmaten, s lxir, s leɛmal yelhan, s yiles, ur txeddmeḍ ara ccer i yimdanen. U Sidna Nuḥ, Rebbi yenna-d: إنه كان عبدا شكورا. Illa d lɛebd-inu, lɛebd lɛali, illa d lɛebd i d-yettcekkaren aṭas. U Rebbi subḥanu yenna-d: ma yella lɛebd iɛbed-iyi, yeɛni cekkeṛ-iyi. Ma yella cekkeṛ-iyi, yeɛni iɛbed-iyi. Yeɛni lɛibada akked ccukr akken i lḥut. Iqqar-d Rebbi: واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. Ma yella s tidet tɛebdem-iyi, cekkrem-iyi. Ma yella tɛebdem-iyi, aql-iken tcekkrem-iyi. Iqqar-d Rebbi subḥanu di yiwet laya: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. Rebbi i ken-id-ixelqen, issufeɣ-iken-id seg uɛebbaḍ n yemma-twen, ur tessinem ara, ur teɣram ara, walakin Rebbi yefka-yawen-d s wacu tissinem. Acu d-yefka? Yefka-d allen, yefka-d imeẓẓuɣen, yerna yefka-d leɛqel. Ɣef wagi d-yenna: Ikfa l'aya, لعلكم تشكرون. Ukan ur d-ifka ara irkelli i lumuṛ-agi i d-nedker akka. Tili ur nezmir ara ad netɛellem, ur nezmir ara ad nissin. Ɣef wagi ay atmaten, ilaq ad nedker Ṛebbi, ur t-ntettu ara. U yeqqar di l'aya nniḍen, واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. U Ṛebbi iḥemmel wigad i t-ittcekkaren. Yenna-d, ma yella tcekkrem-iyi-d, ad wen-d-rnuɣ. Ma yella tɛebdem-iyi, ad wen-d-rnuɣ a lɛibad-inu. وسيجزي الله الشاكرين. Yeqqar-d, وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Ma yella tcekkrem-iyi-d, atan ad wen-d-rnuɣ. Ɣef wagi Ṛebbi subḥanahu yeqqar-d yawm lqiyama, ad sen-yini i wid i t-icekkren, إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. D wagi, akkagi i d-iweṣṣa Ṛebbi wakken ad t-neckeṛ ay atmaten. Nekni ilaq ad neckeṛ Ṛebbi subḥanahu, ilaq ur t-ntettu ara, ilaq dima ad t-id-nedker ولا ننساه. Ɣef wannect-agi nedɛu Ṛebbi ad nini, اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Akkagi ay atmaten, neǧǧa-yawen lehna, talwit d lxir, ar nnuba ad d-ilḥu, ncallah, ar lḥadit nniḍen, awal af Remḍan. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.